Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni Supi duk raso telekak ado satu gapo, สมุนไพร ataupun bare akar kayu ataupun bendo hok duk tumbuh rumoh kito, satu jenih ubak lagi. Tapi Supi duk lekak sebab tok panda panggil bahaso Melayu. Sebab tu tok berani nok duk buat klip tu. Pah sakni tadi tu tanyo อาจารย์ Supi. Yo tok tahu gak bahaso Melayu ke panggil gapo. Tapi mahogani ni ubak besar bagi ore jadi ไต, ore kecing dedah, ore sakit dale ต่อมลูกหมาก, sakit dale sare kecing, dale bawoh butir kotor, jadi tok sedak duk lah dale ore panggil kalu ore tino supo ngan jadi dale peranok ke bek tu doh berkali. Tapi ni ore jate, kalu ore tino yo masuk gi duk ubak sare kecing buleh nah. Tapi ปัญหา masalahnyo tok panda panggil bahaso Melayu. Ko nok suruh wi tengok dulu, pohong gapo. Gapo ni? Bahaso Melayu panggil gapo tahu? Oh. Bahaso Siye panggil หญ้าไผ่น้ำ. Ni, Supi nok suluh wi dekak-dekak ni. Yo ado duo jenih. Jenih bate ija pun ado, jenih bate meroh. Tapi ore Supi tok biaso make hok bate ija, biaso make lah ni, bate meroh ni. Tapi ore tepi umoh jadi โรคไต, yo biaso make bate ija, yo kato supo yo. Bate meroh pun yo make, yo kato supo. Supi teko jadi ไต baru ni make bate meroh ni. Sebab tu banyok ke tane bate meroh ni yo. Pah pupuk หญ้าไผ่น้ำ ni, yo naik serato dale kebun, dale mano penuh. Tuju-tuju tepak takdok tu ado lah, tepak hok takdok tumbuh tepi pata lauk buleh jadi takdok, tapi kok tepak darak ni banyok tumbuh. Tok biaso yo ko ni. Kalu banyok-banyok, banyok ke duk tebah tahu. Tapi lolo ni ni, dale Lazada ataupun dale Shopee, dale gapo tu ado jua hok wak jadi debu pun ado. Hok wak jadi ore panggil gapo, jadi hirih-hirih, jadi supo ngan teh syahe pun ado. Nah, pah tu hari ni Supi nok wak wi tengok kato kalu nok make หญ้าไผ่น้ำ mace ni nok wak lah mano kalu kito duk rumoh ado kok rumoh kapung. Nah, kito takdok keno beli hok ore ni. Ni, ni. Supi nok wak wi tengok kato mulo-mulo ni. Ha, tu serak sikit. Kito guting sikit eh. Ataupun hirih pun ikut lah. Tapi rumoh ni kalu lobok banyok ke guting eh. Cubo bangak guting eh. Ha, guting-guting biar itu sikit eh. Ha, ni sikit yo ni ambek ni. Pah tu air pun dale duo gelah kemak tu lah. Yo goni wak wi kecing sedak, bagi ore kecing dedah, kecing tok sup, pah tu sakit dale rak ri eh. Ha, sakit dale rak ri, bahaso Melayu panggil rak ri nah. Rak ri ni ต่อมลูกหมาก yo lah. Sakit dale rak ri senok sokmo, pah tu jame 4-5 tahun dulu tu Supi biaso bawok gi kok toke sore. Yo duk buko keda การไฟฟ้า. Pah tu Supi ambek boh dale ni nah. Ha, tu, กาต้มน้ำ. Ambek boh dale กาต้มน้ำ. Supi biaso bawok gi kok toke keda ไฟฟ้า di Nibong. Yo royak kato kong yo tu, kong ni che yo lah. Jadi nyakit โรคไต. Pah tu lo ni duk ฟอกไต doh lah, kato yo berak doh. Hok ฟอกไต tu tak apo lah. Tapi yo sakit dale tubuh yo kato ni Supi boh air nah. Air ni Supi boh le duo gelah. Nah, air ni nah. Boh le duo gelah. So, sebab yo takdok banyok ah. Pah tagi kito make teko panah suwe-suwe buleh segelah. Esok kecing sedak, male ni kecing sedak. Yo basuh sare kecing. Nah, pah tu kito buko, yo gelegok setah. Ha, tu. Supi biaso bawok gi kok toke hok yo duk jua วัสดุไฟฟ้า การไฟฟ้า di keda Nibong. Tapi susoh nok royak namo keda lah, takut jadi masalah pulok. Yo royak tokong dio ni jadi โรคไต, keno gi basuh ไต, nak minggu duo kali yo kato. Tuju basuh ไต tu yo ทำใจ doh, yo wak hati doh, tapi sakit lah tubuh yo kato. Hok nok wak lah mano, yo kato, yo tanyo kato, "Bang, rumoh ado dok หญ้าไผ่น้ำ?" Kito kato ado. Supi kato ado. Yo kato terik belake tu kalu mai beli kakah api moh yo tulung wak ri lah yo kato. Yo tok cayo ore lain, yo kato takuk gi buh bajo keda, yo kato takuk buh bajo kemi. Tapi yo tahu kato bang ni tok main bajo kemi, yo kato. Hok sungguh-sungguh Supi jong. Jong tok aka bajo kemi, Supi tok buh lasung, tok dok sung. Taik kambing, taik aye. Pah tu namak caro wak bajo, nanti luwe-luwe Supi nok wak klip wak bajo sediri denge moda tok sapa puluh kok. Buleh bajo supo nge kito beli bajo segundi lebih. Nah, nanti nok aja. Tapi hari ni nok royak caro-caro make ยาผายน้ำ dulu. Pah tu bo wak gi dio tu, maso tu wak gi secatung, yo rebuh. Secatung Raja Be Gelenya tu yo rebuh, yo rebuh wi tok ce yo make, tekong yo make. Pah Supi dok tahu, lepah pado tu kito buke dok gi hari-hari, gi beli bare sekali tu lah. Lepah pado tu dale sebule ko 2 bule. Tekoh tu dok nok ambik sangguk, ambik ado ลูกน้อง dok รับเหมางาน renovate. Renovate ni ore panggil baiki umoh lah nah. Umoh hok buruk-buruk kito mai design semula. Pah Supi gi sangguk takak renovate umoh ore. Pah tu ambik ลูกน้อง gi sebab Supi ngaji ออกแบบ hok sungguh nah, buke ngaji kasik ni. Tapi nge habak kasik ni mari dok belaja, mari ngaji semula. Pah tu bo gi video tu lepah doh tu sebule ko 2 bule, Supi gi semula pulok sekali lagi. Dio royak tu nok beli kakah api, yo wak tubik baju, pah tu ado tera jiho yo lah, tapi baju molek lah, baju polo. 10 lah, Supi kato baju apo ni, yo kato wi kok bang kato. Yo kato mujo, yo kato wak ri ยาผายน้ำ wi kok tekong yo make tu tok sakik tubuh. Yo kato tuju jadi โรคไตระยะที่ 4 ที่ 5 tu yo pehe doh kato. Tapi nok wi kong yo buleh tido, tok sakik lah tubuh kato. Lah ni buleh tido, sakak make ยาผายน้ำ. Kato mujo. Alhamdulillah, pah Supi ambik setengoh yo, maso tu. Ambik 5 lah yo, ambik ikuk ลูกน้อง, เกรงใจ kok nah. Ikuk demo lo kito ambik berabih napok dok. Memang Melayu ni pelahak ngoh. Tok seh jugok nah. Ha, molek gelegok. Supi nok wak wi tengok nah. Ha ni. Molek gelegok. Pah tu kito katuk, kito cuwoh. Biaso yo. Yo, air nok tubik hija-hija sikik. Air nok tubik hija-hija sikik. Pah tu hok sungguh ni, nanti wi panah doh baru gelegok. Hok sungguh ni, ยาผายน้ำ ni, dio ore panggil gapo, คุเสีย yo ขับปัสสาวะ. Pah tu ลดการอักเสบของทางเดินปัสสาวะ, makno tu bare hok dok aksep dale jale kecing kito tu, yo gi wak wi sia nah. Pah tu อาการต่อมลูกหมาก, sakik rak ri, sakik ore kalu ore tino sakik beranok ke, kalu jate dok di rak ri lah ต่อมลูกหมาก. Pah tu yo wak wi hile panah lale. Ore rajin panah lale, bo tera make tengok. Pah tu hok jadi butir leke di tekok ต่อมลูกหมาก tu ore panggil nah, buke tonsil. Yo ado sebahaso lagi ต่อมลูกหมาก, yo jadi buko, yo jadi supo ore panggil น้ำเหลือง tok molek. ต่อมน้ำเหลือง tu, buke ต่อมลูกหมาก, ต่อมน้ำเหลือง hok dok di tekok. Ado bekok, kito dok pehe tu jadi gapo? Jadi คางทูม, tapi hok sungguh buke คางทูม. Supi tok anda panggil bahaso Melayu, hok jadi bekok tekok. Ha, tu pah ต่อมน้ำเหลือง tu, wak ubak ต่อมน้ำเหลือง buleh. Pah tu caro make dio tu, nok wak bek Supi wak pun buleh, makno tu make สด, oh, bek ni panggil make สด. Pah caro lagi wak teh. Hirih, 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 hirih. Basuh cuci, hirih, hirih, hirih. Pah tu jemo, jemo angin wi kering. Belake hari, ado air panah segelah. Pah tu ambik yo buh le 2-3 sudu. Buh 2-3 sudu teh. Seminggu make sekali, duo kali. Bagi ore hok takdok jadi โรคไต tu lah. Kalu ore hok jadi โรคไต doh tu, make sele sehari pun tak po. Pah tu gile make ko lain. Caro make สมุนไพร buke tinok hari-hari dok. Supi dok royak sokmo doh tu. Buke tu. Yo keno make pah tu keno bereti. Walaupun gapo pun keno bereti jugok. Utok wi yo ผ่อนคลาย, wi yo jange dok terik sangak nah. Bismillahirrahmanirrahim. Biaso yo, takdok raso gapo. Supi dok make sokmo doh, supo nge make air teh kosong biaso. Tapi yo sedak kecing ko ni, bo make yo kecing raso suk molek. Yo nok meh-meh nga ดามวิชา kucing jugok. Tapi hok ni yo pisek tuju yo hile sakik urak jugok. Insya-Allah nah. Kalu misalnyo ado ko umoh tu, tera ambik gi tane tepi umoh, kak-kak umoh, mudoh nok rebuh make male-male nah. Kalu takdok tu Supi ado benih hok kalu demo nok mitok beli pun ado lah sikik banyok. Jua ni buke jua utuk nok ambik labo dok, jua wi ado ค่าใช้จ่าย, wi buleh upoh ore kijo. Budok-budok hok susoh-susoh tepi ni kito buleh upoh yo, itu je lah. Nah, insya-Allah nah. Kalu tu tera make tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.